Okāsa, okāsa, okāsa. အာယတန တရားရတန သံဃာရတန တည်းဟူသော ရတနာမြတ်သုံးပါး၊ အမိအဖ အဘိုးအဘွား ဆရာသမား အနန္တငါးပါး ဘိမတ္တေယ အလောင်းတော်နတ်သားက အစပြု၍ ဘုရားတပည့်တော်သည် ကရု ဂါရဝပြုအပ်သော ပုဂ္ဂိုလ်မှန်သမျှတို့၏ သီလဂုဏ် သမာဓိဂုဏ် ပညာဂုဏ် ပါရမီတော်ဂုဏ်တို့ကို ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ ကံသုံးပါးတို့ဖြင့် ရိုသေမြတ်နိုး လက်စုံမိုး၍ ရှိခိုးပူဇော် ဖူးမြော်မှန်လျော့ ကန်တော့ပါ၏ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. မဟာသတိပဋ္ဌာန သုတ် ပါဠိတော် Nirodhatissa niṭṭhitā. Katamiñca bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ, yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Sā kho panissa bhikkhave taṇhā kattha pahīyamānā pahīyati, kattha nirujjhamānā nirujjhati. Yaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, itthesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Kiñca loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, cakkhuloke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, itthesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Sotaṃ loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ, itthesā taṇhā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Ghānaṃ lokepi arūpaṃ vātarūpaṃ itthetadāna pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Jivhā lokepi arūpaṃ vātarūpaṃ itthetadāna pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Kāyo lokepi arūpaṃ vātarūpaṃ itthetadāna pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Mano lokepi arūpaṃ vātarūpaṃ itthetadāna pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpā lokepi arūpaṃ vātarūpaṃ itthetadāna pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Saddā lokepi arūpaṃ vātarūpaṃ itthetadāna pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Gandhā lokepi arūpaṃ vātarūpaṃ itthetadāna pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Rasā lokepi arūpaṃ vātarūpaṃ itthetadāna pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbā lokepi arūpaṃ vātarūpaṃ itthetadāna pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Dhammā lokepi arūpaṃ vātarūpaṃ itthetadāna pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhuviññāṇaṃ lokepi arūpaṃ vātarūpaṃ itthetadāna pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Sotaviññāṇaṃ lokepi arūpaṃ vātarūpaṃ itthetadāna pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Ghānaviññāṇaṃ lokepi arūpaṃ vātarūpaṃ itthetadāna pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Jivhāviññāṇaṃ lokepi arūpaṃ vātarūpaṃ itthetadāna pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Kāyaviññāṇaṃ lokepi arūpaṃ vātarūpaṃ itthetadāna pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Manoviññāṇaṃ lokepi arūpaṃ vātarūpaṃ itthetadāna pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhusamphasso lokepi arūpaṃ vātarūpaṃ itthetadāna pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Sotasamphasso lokepi arūpaṃ vātarūpaṃ itthetadāna pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Ghānasamphasso loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ iccetatanā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Jivhāsamphasso loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ iccetatanā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Kāyasamphasso loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ iccetatanā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Manosamphasso loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ iccetatanā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhusamphassaja vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ iccetatanā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Sotasamphassaja vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ iccetatanā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Ghānasamphassaja vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ iccetatanā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Jivhāsamphassaja vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ iccetatanā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Kāyasamphassaja vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ iccetatanā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Manosamphassaja vedanā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ iccetatanā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ iccetatanā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Saddasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ iccetatanā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Gandhasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ iccetatanā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Rasasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ iccetatanā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ iccetatanā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Dhammasaññā loke piyarūpaṃ sātarūpaṃ iccetatanā pahīyamānā pahīyati, ittha Sā nirujjhamānā nirujjhati. Rūpassañcetaṇhā loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, idhessa taṇhā pahīyamānā pahīyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Saddasañcetaṇhā loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, idhessa taṇhā pahīyamānā pahīyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Gandhasañcetaṇhā loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, idhessa taṇhā pahīyamānā pahīyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Rasasañcetaṇhā loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, idhessa taṇhā pahīyamānā pahīyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbasañcetaṇhā loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, idhessa taṇhā pahīyamānā pahīyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Dhammasañcetaṇhā loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, idhessa taṇhā pahīyamānā pahīyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpataṇhā loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, idhessa taṇhā pahīyamānā pahīyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Saddataṇhā loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, idhessa taṇhā pahīyamānā pahīyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Gandhataṇhā loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, idhessa taṇhā pahīyamānā pahīyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Rasataṇhā loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, idhessa taṇhā pahīyamānā pahīyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbataṇhā loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, idhessa taṇhā pahīyamānā pahīyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Dhammataṇhā loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, idhessa taṇhā pahīyamānā pahīyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpavitakko loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, idhessa taṇhā pahīyamānā pahīyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Saddavitakko loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, idhessa taṇhā pahīyamānā pahīyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Gandhavitakko loke piyarūpaṃ tātarūpaṃ, idhessa taṇhā pahīyamānā pahīyati, Ittha niruddhamānā nirujjhati. Rasavitakko loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthettāna pahīyamānā pahīyati. Ittha niruddhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbavitakko loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthettāna pahīyamānā pahīyati. Ittha niruddhamānā nirujjhati. Dhammavitakko loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthettāna pahīyamānā pahīyati. Ittha niruddhamānā nirujjhati. Rūpavisāro loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthettāna pahīyamānā pahīyati. Ittha niruddhamānā nirujjhati. Saddavisāro loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthettāna pahīyamānā pahīyati. Ittha niruddhamānā nirujjhati. Gandhavisāro loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthettāna pahīyamānā pahīyati. Ittha niruddhamānā nirujjhati. Rasavisāro loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthettāna pahīyamānā pahīyati. Ittha niruddhamānā nirujjhati. Phoṭṭhabbavisāro loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthettāna pahīyamānā pahīyati. Ittha niruddhamānā nirujjhati. Dhammavisāro loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, itthettāna pahīyamānā pahīyati. Ittha niruddhamānā nirujjhati. Idaṃ vuccati bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Idaṃ me puññaṃ sabbaññutañāṇassa paccayo hotu. Idaṃ me puññaṃ sabbaññutañāṇassa paccayo hotu. Idaṃ me puññaṃ sabbaññutañāṇassa paccayo hotu. Imaṃ me puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājema. Imaṃ me puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājema. Imaṃ me puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhājema. ကြားကြားသမျှ အမျှ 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 အမျှယူတော်မူကြပါကုန်လော။ ကြားကြားသမျှ အမျှ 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 အမျှယူတော်မူကြပါကုန်လော။ ကြားကြားသမျှ အမျှ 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 အမျှယူတော်မူကြပါကုန်လော။ Sādhu, sādhu, sādhu. ဓုပါဘုရား၊ သာဓုပါဘုရား၊ သာဓုပါဘုရား၊ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။